Halo guys, back to my channel. Hari ini aku bakal membuat squishy tag part 2. Sebelum nonton video ini, please like dulu, please share, please jangan juga untuk komen. Ini memang gelap ya. Maaf, ini aku pakai lampu. Saya dapat misal Steve watching. Ini ada pertanyaannya. Ini dibikin sama kakak aku sih nggak tahu. Dibikinin sama saudara aku nggak tahu ya. Dan aku mau tambahin satu lagi aja. Tulisan aku jelek nih. Ini yang aku pakai pulpen, tulisan saudara aku. Pertanyaan pertama adalah squishy yang rare. Squishy yang rare aku punya squishy. Saudara aku punya squishy ini. Karena ini rare banget. Yang parah tuh di bagian belakang. Pertanyaan kedua, squishy yang rusak aku pilih ini juga. Nih, sama ini. Ini bawahnya udah bolong. Yang atas belum, yang bawah udah bolong. Next, pertanyaan berikutnya, squishy yang depannya huruf P, huruf P. Aku punya. Oh iya. Mana Untuk huruf P aku punya pandaban. Ini ada tagnya. Pandaban I love you squishy. Next, berikutnya squishy yang punya tag aku pilih ini lagi. Ini aku punya 2 squishy yang ada tagnya, ada 2 sama yang lain. Bentar ya. Pokoknya aku ada juga, tapi dia tuh kecil. Ya pokoknya aku ada dua. Squishy favorit aku punya banyak. Yang pertama, squishy favorit aku adalah pandaban lagi, karena dia tuh kecil, enak dibawa kemana-mana. Next, sama ini favorit banget. Dan sama yang Hello Kitty. Next, squishy yang baunya enak banget. Aku pilih pandaban lagi karena ini baunya rotinya enak banget. Kalau kalian kecium enak banget, bau rotinya itu nyengat banget, enak banget. Kenapa ya pandaban itu selalu bau roti. Next, squishy yang gak slow. Oke, aku punya banyak. Ini
Squishy nggak flow tuh nggak banyak. Sekaligus aku langsung kasih tahu aja. Yang pertama aku punya milk bar. Ini nggak slow banget kan? Slow. Next, maaf ya kata Squishy ini nggak slow banget. Langsung ada tag gitu. Terus ice cream. Terus ada ini. Ini ya, sama ini. Ini slow. Next Squishy. Di sini ada 2 pertanyaan terakhir ya. Squishy yang enak di squeeze, aku pilih roti. Squishy roti. Ini enak banget pakai squeeze namanya, karena itu slow. Enak banget. Slow kan? Next, squishy yang terakhir, squishy yang bentuk binatang. Squishy yang bentuk binatang apa enggak? Aku punya 2. Yang pertama aku punya Hello Kitty. Karena ini kan kucing. Ini kan bentuknya kucing ya. Hello Kitty itu kan kucing. Jadi ini binatang. Oke. Enak banget squeeze. Ini. Tapi bagian belakang aku tuh squeeze itu nggak enak. Kayak dia itu padat dan langsung nimbul lagi tuh. Kayak yang depannya tuh mukanya kan enak. Nah, kayak ini tuh kayak lompong gitu, kayak nggak ada busa atau apa. Ini aku coret-coret sama squishy pandaban. Pandaban itu kan panda. Aduh gatel. Ikutnya. Oke, so ya itu dia guys video squishy tag yang kedua aku. Semoga kalian suka. Jangan lupa untuk like. Kalau kalian suka untuk di like, dan kalau kalian nggak suka jangan yang negatif. Kalau untuk nggak suka kayak begini, yang suka begini, pastinya juga untuk di subscribe. So ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.